Madam, misie, bonswar. Se avek enn plezir ki mo retrouv ou pou sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite an sa samdi la. Bann eleksion vilazwaz pou fer le 22 novam prosin, dat depo kandidatir finn fixe a 31 oktob 2020. Pou premie fwa, depouyman de bann biltin de vot pou fer mem zour ki eleksion e pou konn rezilta zis apre, writ of election finn emet yer. Eradikasion lapovrete absoli, se enn vole santral program gouvernmantal 2020-2024. Premie Minis reiter so volonte fer rekil lapovrete dan Moris. Pravind Jugnauth ti pe intervenir pandan komemorasion Lazourne Mondial Refi de la Mizer an sa samdi. Central Water Authority pe tourn li ver lateknolozi pou lazestion de bann konplint, finn met an plas enn inite spesial intervansion ki apel Special Response Unit. Spor, Alexandre Maire finn ranport Tour de l'Île an sa samdi, li finn ranport katriem ek dernie etap lor sirkwi Sorèze e deor dan Nouvel Zeland, Jacinda Ardern finn gagn enn deziem manda. Mersi pou ou atansion. Bann eleksion vilazwaz pou fer le 22 novam prosin, an verti bann pouvwar ki konfere sou Village Council Elections Regulations 2012 ek azisan konformeman a lavi Premie Minis, Prezidan de la Repiblik Prithviraj Singh Roopun finn emet bann dekre pou eleksion de bann konseye de bann konsey de vilaz. Dat depo kandidatir finn fixe a 31 oktob 2020. Megan Punapanaken. 538 727 elekter pou aple pou al vote le 22 novam prosin pou bann eleksion vilazwaz. Rit pou eleksion bann konseye vilaz finn emet yer swar par Prezidan Larepiblik lor avi Premie Minis. Nomination Day pou fer sa mwa la mem, swa le samdi 31 oktob. Osito emision rit yer, Komision Elektoral finn anklans bann gran manev. Li bizin idantifie 130 returning officers ki bizin kapav travay e disponib pou kapav et an sarz de sak vilaz ki nou ena. Donk, sete sa le travay le pli inportan yer, parski pou kel rezon? Pou la bonn e sinp rezon ki nou bizin met le nom du returning officer ki bizin lasarz du vilaz sur le writ of election ki bizin emet par le Prezidan de la Repiblik. Sa a ete fe yer swar, tre tar dan lasware. Mintnan, azordi, nou koumans travay lor bann prosedir administrativ. O total, 130 vilaz konserne. Dan sakenn, bann elekter pou bizin vot pou nef kandida. Le 22 novam, zour skritin, bann biro de vot pou ouver ant 7 er a 4 er tanto. Pou premie fwa, bann rezilta pou kone mem zour. Pou nou, se enn gran avanse. Set fwa si, nou pou ena lezeleksion vilazwaz le 22 novam e le kabine a aprouve yer nou rekomandasion. Apre le skritin, ki pou termine a 4 er de lapremidi, le depouyman se fera direkteman apre, imediatman apre, e dan sak biro de vot e dan sak sant de vot, nou pou fer li an plas. Skritin 22 novam intervenir 8 an apre dernie eleksion vilazwaz. Enn tipe dir li gran nouvote pou sa bann eleksion vilazwaz sa lane la. Pou la premie fwa, le depouyman de bann biltin de vot pou fer mem zour ki zour eleksion ek pou konn rezilta zis apre, selon writ of elections ki finn emet yer swar par Prezidan de la Repiblik. Eleksion pou fer le 22 novam prosin, exersis depo kandidatir finn fixe a 31 oktob 2020. Bann detay avek Megan Punapanaken. Bann group ki anvi pran par a bann eleksion vilazwa pa pou bizin al dan biro Komision Elektoral dan Porlwi pou anrezistre zot. Lexersis la ki finn prevwar koumansman lasemenn, swa le 20 ek 21 oktob, pou fer dan bann perimet set konsey distrik. Pou sak konsey distrik, bann sant anrezistreman finn fini idantifie. Ainsi, pou distrik Pamplemousse, lanrezistreman pou fer dan Kolez Deta Droopnath Ramphal. Pou Rivière du Rempart, bann group pou bizin al dan Simadri Virahsawmy SSS. Pou distrik Flacq, se SSS Sir Lekhraj Teeluck ki'nn swazir. Lexersis la pou deroul dan kartie militer SSS pou distrik Moka. Lekol gouvernman Willoughby finn swazir pou distrik Grand Port, SSS Vivekananda pou Savanne ek New Bamboo Government School pou Rivière Noire. Nou panse se dan lintere de bann group rezional de se fer anrezistre kom group dan zot lokalite respektif. Se poukwa nou finn diviz le pei an set group, lans enn lapel tre, tre inportan a tou le group de tou le 130 vilaz, zot koumans zot travay de mintnan, konstitie zot group, elir zot prezidan, zot sekreter, pou ki zot kapav vinn anrezistre zot group apartir de mardi. Li pou etale sur de zour, mardi e merkredi, de 9 er a 4 er. Leform pou et anrezistre kom enn group, li pou kapav gagn li dan nou sit web de la Komision Elektoral ou dan le District Council du pei. Se nouvo rezis elektoral ki rant an viger le 15 novam ki pou servi pou sa bann vilazwaz la. Premie Minis reiter so volonte pou fer rekil lapovrete dan Moris. Pravind Jugnauth finn dir ki leradikasion lapovrete absoli, li enn vole santral program gouvernmantal 2020-2024. Sef gouvernman finn enimer tou bann inisiativ ki finn pran pou soutenir bann pli demini. Plis ki 850 milion de roupi finn debourse ant desam 2016 ek septam 2020 kouma income support a 10 000 fami ki inskrir dan rezis sosial. Pravind Jugnauth ti pe intervenir pandan komemorasion Lazourne Mondial Refi de la Mizer, ti fer azordi dan Port-Louis. Claudette Geoffroy Gadevadou. Gras a Lanef, mo'nn resi swiv enn kour. E gras a sa, mo'nn resi dekouver mo vre talan, mo vre pasion ki mo ena. E mo koumans debout lor mo lipie. Mo marye, mo ena de zanfan. Mo sitiasion ti bien difisil, mo ti pe res dan lakaz tol. Me zordi, gras avek le Premie Minis e le NEF, ki mo'nn resi gagn enn lakaz beton. Nathalie ek Deraj parmi bann benefisier NEF. Nathalie finn gagn formasion an koutir ek patisri, ek Deraj enn asistans finansier pou konstrir so lakaz an beton. Zot temwagnaz tradir zot volonte pou sorti depi lamizer. Pou ed zot, NEF zwe enn rol krisial. So CEO dir toutfwa ki povrete se konba tou dimoun. Le thème des Nations Unies cette année-ci, c'est agir ensemble pour gagner la justice sociale et environnementale pour tous. Nou apele a reflesir e a reazir. Eski se selman le gouvernman ki ena laresponsabilite pou konbat lamizer, oubien se lafer de tous? Se enn tem ki interpel nou, ki met laksan lor linportans ki nou ansam, nou zwenn nou bann zefor pou nou kapav servi sa bann dimoun ki dan ladetres la. Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo finn revinn lor bann diferan prestasion sosial ek finn soulign langazman Premie Minis pou enn devlopman inklizif tou lapopilasion. Nou'nn touzour dir ki nou bizin enn sosiete zis, nou bizin kapav ena enn sosiete kot ena enn devlopman ekonomik, me nou bizin get lekote sosial osi. Fode ena enn balans ant lekote ekonomik ek lekote sosial. Nou pran boukou bann aksion ki bann gouvernman presedan pa'nn pran. Enn de bann exanp, se saler minimum, negative income tax, ogmantasion de bann pansion, parski tou sa bann kiksoz la fer ki nou kapav ed bann dimoun ki dan lebezwin. Komemorasion Lazourne Mondial Refi Lamizer pe deroul dan enn kontex bien difisil sa lane la, selon Premie Minis. COVID-19 finn chanboul lekonomi mondial ek pou antrenn bann milion dimoun dan lamizer. Pravind Jugnauth dir ki dan Moris, bann mezir san presedan kouma Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme finn pran atan pou soulaz bann dimoun ki afekte. Nou ena ankor plis rezon pou nou tou, nou mobilize, nou inir nou lafors dan sa konba pou nou kapav eliminn lapovrete. Parski sa lane la, nou finn anfas de nou enn lennmi invizib, enn pandemi ki apel COVID-19, ki finn afekte e pe kontigne afekte lekonomi mondial. So linpak, li non selman devastatris, me li pe aport ankor plis lamizer dan lemond antie. Donk, nou lalit kont lapovrete, li vinn enn pli gran defi azordi. Enn defi ki mwa, mo gouvernman, ansam avek tou bann ki ena mem konviksion, nou pou al travay avek determinasion pou nou kapav akseler nou program an faver de bann demini, pou nou kapav ed zot sorti dan sa spiral de lapovrete la. Sef gouvernman finn osi koz lor bann soutien finansie kouma income support ek bann de plan lozman sosial. Enn, pou bann dimoun ki deza propriyeter enn terin, oubien ki zot inn lwe enn terin, zot inn gagn enn terin an bay de Leta. Nou, le gouvernman pou sibvansionn zot ziska 80 poursan de kou de konstriksion de zot lakaz. Sa bann lakaz la pe konstrir pou zot par le National Empowerment Foundation. E la, nou ena 28 benefisier de sa skim la azordi. Deziem, se nou finn fer provizion pou ki 10 poursan de bann lozman de NHDC rezerve a bann fami ki tom sou le Social Register of Mauritius. E zordi nou pe remet le Letter of Award a enn premie batch de 47 benefisier e 51 nouvo lakaz de NHDC pou livre tre biento. Mo dir ki tou dimoun bizin fer zefor, premierman, pou travay, parski se dan travay ki nou kapav gagn enn reveni, e se koumsa ki nou pou kapav fer enn lavansman pou noumem e si nou ena fami, pou nou fami. E apre, nou bizin konn nou bann priorite. Si nou pe reisi ena enn travay, nou pe reisi gagn enn reveni, nou bizin konn nou bann priorite dan lavi. Nou bizin, si nou ena zanfan, nou bizin osi kapav kre le kondision neseser pou nou zanfan kapav dime, li kapav dibout lor so prop lipie, li kapav reisi. Se poukwa ledikasion, zordi ledikasion gratwi, transpor gratwi. Napena okenn rezon pou enn paran pa ankouraz e pa donn le motivasion neseser pou ki so zanfan al lekol regilierman. Pandan sa seremoni la, Premie Minis finn remet bann tit de propriete bann lakaz NEF ek NHDC a enn sinkantenn de personn, bann voucher a de etidian sou School Premium Scheme ek bann ekipman a bann ki finn swiv bann formasion NEF. Pravind Jugnauth finn osi vizit enn expo vant de bann benefisier NEF dan Port Louis Waterfront ek li finn longman koz avek zot. Direksion Pointe aux Sables, pli presizeman dan zimnaz minisipal, kot lekip la Citizen Support Unit, CSU, ti reyni pou so emision ebdomader ansam avek CSU an sa samdi gramatin la, enn kanpagn proximite ki ou finn kapav swiv an direk lor Radio MBC, Kool FM, depi 10 er a 11 er. Parmi bann tem ki finn aborde, bann proze an kour dan larezion, kouma lakonstriksion enn nouvo dispanser, lapoz lapremier pier pou fer isi lafin lane. Jalila Senani. Nou dan Pointe aux Sables, se isi ki lekip Citizen Support Unit finn reyni azordi pou so lemision ebdomader ansam avek CSU. Sete lokazion pou bann abitan fer zot doleans a bann lotorite ek pran konesans de bann servis ki bann parti prenant ki ti prezan ofer, kouma CWA, SME Mauritius ek MITD. Mo'nn vinn la dan CSU pou exprim mwa tou bann proze ki'nn fer, kot inn ena pa mal de problem inn rezoud. Mo'nn vinn koz pou nou waste water delo, epi pou bann zanfan de lasite. Sa samdi la, boukou dimoun finn fer deplasman pou sa levennman la, finn anrezistre plis ki 70 doleans. Finn institie bann task force an zilye 2018. Zordi, nou ariv dan le 220 task force ki finn et fe e chaired par bann PPS, kot sak mwa, zot oblize fer bann task force dan bann diferan rezion ki zot responsab, trouv bann solision a bann problem bann dimoun. Lemision ansam avek CSU, anime par Ashley Cornet ek Diana Rengasamy, so bann linvite ti Lord Mayor Port Louis, Mahfouz Cader Saib, ek PPS Doreen Chokori. Zot finn antrot koz lor bann proze ki ankour dan sa rezion la. Nou pe anbelir tou nou bann zardin zanfan, nou pe reamenaze nou bann sant sportif, mem nou bann sant polivalan, nou pe reamenaze. Mo invit lapopilasion a profit maximum le CSU. E kan nou gagn enn konplint o nivo CSU, within 48 er, nou fini rezoud le problem. Pli gran proze de Pointe aux Sables, se enn dispanser. Bann abitan pe demann sa depi enn trantenn dane, e sa, avan lane mem, nou pe planifie pou nou fer enn poz premie pier. E osi, ena kelke soz ke tou bann abitan pe rode, se le proze de tout à l'égout. Dan nou bidze de 2020-2021, kot le gouvernman inn vini, finn dir, ben vwala, le proze de tout à l'égout, nou pou etidie li, li pe vini. E osi, nou pou kontinie avek enn sistem de drain network. Bizin kone ki bann ki ti prezan finn benefisie depi bann tes medikal gratis lekip CSU pou Pamplemousse samdi prosin. Central Water Authority pe tourn li ver lateknolozi pou lazestion de bann konplint, finn kre bann platform dizital pou mie resevwar bann doleans de bann konsomater ek akseler prosesis rezolision, finn met an plas enn inite spesial intervansion ki apel Special Response Unit. Mantasha Goupou. Hotline CWA resevwar anviron 1000 apel par zour, seki reprezant 800 plint pou zere. Pou asir enn meyer zestion bann doleans ek amelior servis, enn Special Response Unit finn kree. Lekip, se enn cross-functional team de cinq departman. Alor, nou ena enn IT person ki okip tou lakote teknik. Nous avons un analyste qui fait toutes les analyses sur les complaintes, types de complaintes, catégorisation. On a aussi un technical person qui fait la liaison avec les départements des régions pour s'assurer que effectivement les travaux sont faits. Et on a quelqu'un de customer service qui fait le nursing call pour assurer que après le travail a été fait, c'est à la satisfaction du consommateur. Et aussi, on a une autre personne qui s'occupe de la communication pour tous les annonces ou communiqués qui doivent partir sur la radio. Sa lekip la zer kat tip problem: tiyo kase, fwit, peniri ek kalite delo. 15 9084. Get enn kout ki so issue. Sa lekip la resevwar bann plint atraver sa bann lekran la ki permet zot vizializ bann problem par rezion ek pran bann mezir neseser. Zot servi teknolozi pou fer swivi ek rezoud bann problem. Dan nou get li sur map, li pli fasil pou nou kapav vinn detekte kot problem la ete. Parski tou complaint ki vini, li vinn lor hotline, epi sa isi, nou drill down, nou kapav kone kisannla pe atenn ki complaint. E kot sa zot ete avek complaint la. Ou ena mem sur mo portab, live and direct, mo gagne, aktielman la, konbien complaint nou pe gagne. Ok? Alor, ou pou trouve ke nou met bann sistem pou ki nou kapav swiv sa complaint la de pre. Direksion CWA finn osi anons enn faz 2 sa proze la pou asir kalite travay lor terin. Nou koz asterla siklism. Sa lane la, apre tit sanpion Moris de kours kont larout ek an VTT, Alexandre Maire finn ranport azordi le Tour de l'Île. Li pe ranplas Grégory Laganne dan palmares sa tour la, e an sa samdi la, li finn ranport katriem ek dernie etap lor sirkwi Sorèze. Se segonn etap ki li anleve dan sa 39e edision e an zeneral, li devans Dylan Reddy ek Yannick Lincoln. Joseph John. Sa sezon 2020 la, nou bizin kalifie li kouma sezon Alexandre Maire. Apre tit sanpion nasional lor larout ek an VTT, sa kourer Moka Rangers Sports Club la finn gagn Tour de Maurice. Dernie letap ki finn tenir lor sirkwi Sorèze, Alexandre Maire finn reisi pas lalign darive an premie e an soliter. So krono pou 56,8 kilomet, 1er-tan 27 minit ek 26 segonn. Li gagn enn deziem viktwar lor sa Tour de Maurice 2020 la, e li vinn siziem Morisien pou gagn zisteman le Tour. Une super victoire, je suis très content de remporter ce Tour de Maurice. Je tiens à remercier mon équipe qui a fait un super boulot pendant toute l'étape et tout le Tour aussi. Donc c'est aussi une victoire pour eux. Ça fait plaisir de mettre mon nom au palmarès. Je dédie cette victoire à toute ma famille, à toute l'équipe, à ma copine, à tous ceux qui m'ont supporté pendant ces jours assez difficiles. Aurélien de Comarmond, ki ti konpetiter pou MCB Team Junior, ek Yannick Lincoln, Moka Rangers Sports Club, finn fini deziem ek trwaziem letap sa samdi la. Apar tit sanpion ki finn ranporte par Alexandre Maire, li gagn osi mayo ble ki rekonpans kourer ki pli regilie sa tour la. Lor klasman zeneral, Dylan Reddy, Faucon Flacq Sports Club, li fini segon, li gagn mayo apwa, swa meyer grinper sa ledision la. Yannick Lincoln, li fini trwaziem. Parmi bann lezot mayo, nou retrouv Aurélien de Comarmond, se meyer junior, Jordan Lebon, mayo ver, meyer sprinter. Bien note ki samdi, enn kours rezerve a bann tifi mwins ki 18 an finn ena lie anmemtan, e se Anastasia Desmarais ki finn gagn fasilman lor sa 37 kilomet la. Bann komanter Rajiv Gunput. Deor la, premie minis sortant de la Nouvelle-Zélande, Jacinda Ardern, finn ranport enn deziem manda, enn viktwar istorik konsidere kouma boukou pou so aprobasion zestion pandemi koronavirus. Nouvel letan, aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der so ek leze pe sirkil lor larezion, latanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek 20 ek 22 degre lor bann rezion lakot. Pou fer bo tan demin, tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn par anviron 2 degre Celsius, pe varye ant 24 ek 26 degre lor oter ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan sekter est, 15 kilomet par er, lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes de lord de 2 met. Mare pou ot demin 1h30 ek 13h31, mare pou bas 19h33 ek demin 7h35, leve soley 5h37 ek soley pou kouse demin 18h13. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor MBC e sirtou bon wikenn. Orevwar.